Jirpo lapen jirpi aphan, kadokave aphan sitame kardom. Penang an aphrang neli ison athengpi athe Facebook along neli paklanglo. Labangso athengpi athe paklangdet pen hek ejahak penang an atum comment section along nangpu lahenlo, labangso athengpi arong lapen arvo nangpaklang tha pu henlo. Si pini apor kemek kelong pen ajok halabangso athengpi arong lapen arvo nanglitum aphan nangpaklangpo. Neli nangpaklang kopi athengpi athe ma pulo tangte ilitum kadokave tame chini hor. Ilitum athengpi thengphrang aphuthak sitame ilitum aphoklur mate tomo barim tomi barim along chingthum damlo pulo tangte haladak ilitum theklongji. Penang an athengpi thengphrang athe ilitum tomo tomi pen sitame ilitum akhei aphan kethan lapuson do phusar phisar atum. Halabangso angbong pen ingle athe ilitum aphan jangreso tomo along ekeparjupon do. Si halabangso ingle athe henlo neli kedamtang aphoto along nanglitum aphan nangpaklang ke. Si halabangso a-ingle athe lapen arong kelang kangtung atum ake-ongpi do. Si arvo koson lapen athe koson pu penang an atum kelang kangtung do. A-ingle arong lo lahenlo, nanglitum lang-ik pame tha. A-ingle arvo lo lapen aphik do, la aphik lo. Si arvo jongsi langtungduk pulo tangte lahenlo. Angno pen le lang senang, angno pen ekdom klardak kachiniji aphan. Lapen la arong ke lahei henlo, langsong ke henlo. Labangso athengpi along te non athe kedo boron, labangso athengpi athe kedo boron koson pulo tangte hala tame ilitum lang nang. Athe kedo, non ke neli labangso athengpi arum si vanglo. Lasi labangso athengpi arum along athe koson ma kepathe, la sitame nanglitum aphan nangpaklangpo jasemet neli kilik along ta nanglitum langnon. La labangso athengpi athe lo, men melang, men lote erchopji, lapen erchop lote labangso arlo ajili ason hedi isi alang thing ason mate alang doji, halabangso alang dokjok lapen chomesen. La aphik ta dopik, nanglitum lang tha. Aphik, aphik do lapen labangso athengpi jongsi menlo pulo tangte erhangji, ladak penang an kemen hoihoi isi athe doji. Lahai abang ke athe kangtangtang lo sitame erchopji, men melang lata kevai lang. Kemen anlo pulo tangte erchopji athe so ke lason lo. Si laphan ke ingle arong pulo. Labangso ingle arong ke arvo akangduk sitame akan chome thailo. Ingle arong mate athebu arong alam ilitum chiniji. Jasemet ke thebu ajat, lasi labangso thebu labang ke chome muchot lapen ilitum atomo tomi along ta nangkethan jangreso kecho athebu athe mate a-ingle athe ke lahenlo. Ante neli kachinghon subscriber lapen followers do-an aphan sitame pachini thu ke lahenlo. Labangso athengpi aphuthak nanglitum adung arai tame do tahaiji. Jasemet lake langsot ajo lapen langroi akung kedo si aning kehang. Si labangso athengpi athe kecholong, kecholongle atum ta ke-ongpi do tahaiji. Si pini aphan abang ante labangso video ke lapu along ponpo nang, pini ingle arong lapen athe kopuson si kedo lapen athe kedo boron, athe arvo arong nanglitum aphan nangpaklang thek ke lapu-an avelo. Kaprek apor, kaprek a-video, kaprek a-topic itum chetong pulo nang. Video lang mesen pulo tangte like si pik tha lapen follow ik tha. Ante pini aphan abang lapu-an along ponpo nang, dome thakme.